Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Хаттар ду, Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, болх биний керста нахаца аьлла. Валлахи, вай цу хаттарна жоп делла, амма и делла долу жоп кхин кхачаме дац моьтту суна, я и Юсуп-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, тӀе кхуллучара къамелаш дукха дарх терра, массарна я дӀа ца кхочу, я дика ца кхета хаац. Цкъа делахь дуьххьара олу вай, Юсуп-пайхамара, Ӏалайхиссалам, керста нехан Ӏедалан кӀелахь болх ца бина. Юсуп-пайхамара, Ӏалайхиссалам, керста стеган куьйган кӀелахь болх ца бина. Юсуп, Ӏалайхиссалам, керста стеган куьйга кӀелахь болх ца бина. Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хилла ву маьрша шен балхана тӀехь, ша шен луъург деш шен балха тӀехь. Хьукум деш АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, шен дега Якъубе, Ӏалайхиссалам, доссийна долчу шарӀаца хьукум деш хилла ву иза. Дуьххьара олу вай, АллахӀ Дала боху сурат Юсуф чохь 46-чу аятехь: أعوذ بالله. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. ХӀокху аято гойту вайна, иштта боху АллахӀ Дала, ша меттиг белира Юсуфин латтана тӀехь, يتبوأ منها حيث يشاء, шена луъуче вогӀуш, воьдуш, маьрша волуш. Цу аятан маьӀнехь билгалдолу вайна тафсирехь: وكما مننا على يوسف بالبراءة والخلاص من السجن مننا عليه بالتمكين له في مصر ينزل ويقيم في أي مكان شاء. Аьлча, ша цӀанварх терра Юсуф, Ӏалайхиссалам, шена тӀекхоьллина йолчу цӀарах, ша иштта и набахтах кӀелхьарваккхарх терра, ша меттиг белира цунна, аьтто бира цунна латтана тӀехь, Мисрин, и цигахь волуш хилла йолу пачхьалкхехь цу хенахь. Шен луъуче ваха а, Ӏа а, ваха а. Цу кепара Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, иза шеко йоцуша даржехь хилла ву, амма цо лелийна долу дарж АллахӀан хьукмаца лелийна ду цо. Хилла вац иза бухахь волу паччахьан хьукмиций леладеш, ша лелош долу хӀума, хьукум дар тӀехь я муьлхха хӀума декъар тӀехь. Таханлерчу дийнахь Юсуфса болх бина керстанехан пачхьалкхехь, Ӏедалехь, тӀаккха цундела хьенехана, минехана мегар ду, тӀаккха дарже ваха мегар ду, вазир хила мегар ду, тӀаккха цуьнан хехо иларо а ваха мегар ду бохуш къамелаш до. Мегар дац, хӀунда аьлча Юсуф, Ӏалайхиссалам, хилла вац керстеган куьйга кӀелахь цо де бохург деш. Юсуф хилла ву, Ӏалайхиссалам, ша беш болу болх АллахӀан шарӀаца бустуш беш. Дала ма-аллара, масала, Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан шен ваша хьалаьцначу хенахь, Юсуфс, Ӏалайхиссалам, муьлха хьукмица хьукум дина шен вешина тӀехь? Цу хенахь хилла волчу паччахьан, цу керстанехан хьукмица хьукум диний цо цунна тӀехь? Ца дина дела, цо дойла ма яц иза. Вай хьалха ма дийцина иза. Дала ма-аллара: ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك. Юсуп-пайхамар хьан ца ийцира шен ваша цу паччахьан хьукмаца. Аьлча Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен вешина тӀехь хьукум дина, шен дега доьссина долчу, Якъубе, Ӏалайхиссалам, доьссина долчу шарӀаца. Ца дина цо хьукум керстанехан хьукмаца. ТӀаккха керстанехан куьйга кӀелахь ца хуьлу, керстанехан хьукмица лелаш ца хуьлу иза. ТӀаккха муха кхуллур ю цу кепара цӀе Юсуфана, Ӏалайхиссалам, цо керстанехан Ӏедалехь болх бинера аьлла? Цо лелийнарг шарӀ хилча, таханлерчу дийнахь ахь хьагайта цхьа хьаькам, керстанехан Ӏедалехь а волуш, амма шарӀаца лелаш волуш. Мила ву иза? Йохкар-эцар, ша лелош долу массо а хӀума, шена тӀе а Ӏотталуш долу хӀума шарӀица лелош бу, бац дера. ХӀокху хьукман тӀетевжина, догӀу хьукман тӀетевжина бохуш, тӀагӀутийн хьукам дац лелош дерг, дера ду-кх. Цундела шеко йоцуш иштта кӀелбохуш ма бай аятан: «أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله», аьлла. Аьлча Дала пурба делла доцуш долу хӀуманаш тӀехь шайн шарӀаш дохуш, шайн хьукмаш деш Ӏаш ма бай уьш. Амма иза-м ша и ду, кхин ду. Шайн хьукмаш дохуш Ӏаш бу керста нах, кхидӀа берш царна куьйга кӀелахь бу. Доцца аьлча, Юсуф, Ӏалайхиссалам, хилла вац керста паччахьан куьйга кӀелахь, цо де бохург деш, цуьнан хьукмашца хьукум деш. Юсуф, Ӏалайхиссалам, хилла ву даржехь, амма АллахӀан шарӀ леладеш. ДӀаяларца, хьаяларца, озарца, йохкарца, эцарца, Стагана тӀехь муьлха таӀзар дарца, стагана тӀехь муьлха хьукам дарца шарӀ лелийна цо. Цу хенахь доьссина хилла долу АллахӀан шарӀ лелийна цо. Цо ца лелийна керстанех хьукам. Цо ца бина керстанехан куьйга кӀелахь болх. Юсуф-пайхамара, Ӏалайхиссалам, ца бина керстаган куьйга кӀелахь болх, цо де бохург деш, ма де бохург дуьтуш. Юсуф-пайхамара, Ӏалайхиссалам, бина болх Мисрехь ша Ӏачехь АллахӀан шарӀо бохург деш. ХӀара цхьа аят вайна кхачаме дара. «وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء», аьлла долу. Юсуфна ша меттиг беллира цу латтана тӀехь, шена луъуче ваха а ван, шена луъург деш шарӀаца доьссина долчу. Цу кепара хӀокху аятехь ма боху Якъубас, Ӏалайхиссалам: «إن الحكم إلا لله», хьукам дан ма дац АллахӀан бен, аьлча цуьнан шарӀаца бен. Юсуфас ма боху иштта, Ӏалайхиссалам, хӀокху сурат чохь, сурат Юсуф чохь: «إن الحكم إلا لله», дан ма дац хьукам АллахӀан бен. Ткъа Юсуфан тӀе муха кхуллур ю цӀе, цо керстаган куьйга кӀелахь болх бира, цо керстаган тӀе болх бира, керстанех Ӏедалахь балхахь вара бохуш, цунна тӀе цӀе муха кхуллур ю, Къуръано дуьйцуш кхин долуш цу Юсуфах лаьцна? Цу кепара нах тилла муха бийр бу? Цундела Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, керстанех куьйга кӀелахь, паччахьийн куьйга кӀелахь я болх ма ца бина, цо бина болу болх шарӀаца дустуш, шарӀаца хьукам деш ма бина. Цундела шаьш магадахь шайн ширк магаде, шайн керстанал магаде, эхарт дийнахь карор ду шуна шаьш лелош дерг. Харжамаш магабе, кхел магае шайн. ТӀаккха керстанахана балха ваха а магаде, церан урхаллашкахь, церан хехой баха а магаде, карор ду шуна шайн ширкал, шайн керстанал. Амма иза ма магаде, пайхамаран тӀе цӀе кхуллуш. Эхарт дийнахь мичахь дара яздина? Ас керста паччахьан куьйга кӀелахь болх бина аьлла, Юсуфо хьайга хаттахь, хӀун дан воллу хьо? Ӏалайхиссалату вассалам. Аллаху аӀлам. Бахамца цу ФирӀавнца эскар шен эцарх терра, шен бахамца и кегий нах оьцу цара. И кегий нах оьцу цара, сом луш, юха царна шайна юкъахь хьалха туьйсу цара. Ахь хӀара дахь, хьо хьалавер ву хьуна, важа дӀа а ваьккхина, хьо хӀоттавар ву хьуна, ахь хӀара дахь, хьуна хӀокхул тӀекхетар ду хьуна бохуш. Аьлча цу даьхница нахега ширкалш, керстаналш дойту цара. Вукхара шайна и дезарх терра дуьне деза а лой, шайтӀан тӀехьа а хӀуьттий, цара иза шайн дин духку, шайн гӀиллакх духку, шайн амал духку. Хаа деза хӀоранна, керстаг шен мостагӀа вуй. «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». Хьуна цкъа а реза хир бац, боху АллахӀ Дала, я жуьгтий а, я жӀар динехь берш а, хьо хӀотталца шайн дин тӀехь, шаьш санна цхьаъ хьо хиллалц. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хьуна ма мотталахь, хьайн керстаг велавелча, и хьуна реза хилла, и хьайн доттагӀа, накъост хилла. Цу велаваларна тӀехьа дӀадиллина мостагӀалла ду хьуна, мекарло, тешнабехк, ямартло ю хьуна. Даиманна хоийла хьуна АллахӀ Дала бохург бакъ дуй, цу керстаго гойтуш дерг харц дуйла а. Цу кепара керстаг хила йиш йолуш вац хьуна бусалба стеган мостагӀа бен, доттагӀа хила йиш йолуш вац хьуна. Цхьаллиг царна агӀор кепара. Цара лелош дерг даиман хӀилла ду хьуна, ямартло ю хьуна. Хьо хьайн дин чуьра араваккхархьама кхин цхьа а хӀума дац хьуна. Церан мостагӀалла ду хьуна АллахӀаца, церан мостагӀалла ду хьуна и цхьаъ вечуьнца а. Халахь хьо бусалба валахь а, и керстаг хьан мостагӀа вуй. Дуьнен чохь а ву иза, эхарт дийнахь а ву иза. Дуьнен чохь хила йиш яц хьан цуьнца, я эхарт дийнахь хир вац хьо цуьнца. И жоьжахатехь хьо ялсаманехь. Хоийла даиманна хьуна дуьне бахам ша берриге хьан карахь хиларх, я хьуна и хьалуш хиларх, ла илаха иллаллах и ахь лардан дезаш хилар. Сулайман, Ӏалайхиссалам, ма-аллара, тасбихь доккхуш цхьаъ гина цунна, цо аьлла цуьнга, ша дуьненан паччахь волушехь, ахь доккхуш долу тасбихь дуьсур долуш ду хьуна, хӀара шен паччахьалла дӀагӀур долуш ду хьуна. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хьуна тахана белла болу болх, хьуна тахана делла долу дарж, хьуна тахана луш долу алапа, и шадолу хӀума дӀагӀур долуш ду хьуна. Амма ахьа цуьнах дохка а ца духкуш, хьайн ла илаха иллаллах лардахь, иза хьуна дуьсур долуш. Шайн сий хила лууш дуй? «نحن قوم أعزنا الله بالإسلام», аьлла Ӏумарс, Дела реза хуьлийла цунна. Вай къам Дала сий хьалаайина ду ислам динца. Нагахь санна вай ислам динций доцуш кхечу хӀуманца сий лоьхий, кхечу хӀуманца сий лоьхий, тӀаккха вай Дала сий дойур ду боху. Таханлерчу дийнахь бусалба нехан галдаьлларг хӀун ду? Дера ду. «المسلم لا يلدغ من جحر واحد مرتين», аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусалба стаганна ка ца туху цхьана Ӏуьргара шозза. Масала, цхьа Ӏуьрг ду лаьттахь. Ахь цу чу куьг дахийти, хьуна ка туьйхи. ШозлагӀа ахь цу чу куьг дохийти, хьуна юха ка тухур дуй ма хаьа хьуна. Цу чохь я текхарг хила там бу, я кхин цхьа акхаро хила там бу, хьан пӀелг, куьг дӀакхам там бу, я дӀовш хила там бу. Ахь шозлагӀа куьг дохуьйтур ма даций цу чу. И цундела боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийман диллина болу нахана цхьана Ӏуьргара шозза ка ца туху. И бохург хӀун ду? Масала, хьуна хӀара керста стаг ву. ХӀокху керста стаго хӀокху хӀуманна тӀехь тешнабехк бина, ямартло йина. Ахь юха цуьнца ма бе и барт, боху Дала. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьуна хаьа, цо хьалха санна тешнабехк хьуна хӀинца а бийр буй, хьалха санна ямартло хӀинца а йийр юй, хьалха санна шен дош цо хӀинца а дохор дуй. Ма къовзавайта хьо цуьнга. Таханлерчу дийнахь бусалба нах цхьаъ кховзо, шозза, кхузза, иттуза, эзарза, бӀаьзза, 100 эзарза.